Dysgu'r geiriau iawn i gael deud be dwi angen ddeud. Pan gerid ag ffwrn a'i ddiflannu'n bell o'r wlad ma i sythu dynion drwg efo gwn o gariad llachar. Paid ag aros yn rhy hir am rhywbeth bach. Paid ag gadael pobl ddal chdi'n wythwas. Paid ag credu'r geiriau mewn caneuon pop. Paid ag synnu pan does neb ar dy ochr. Bydd yn rhywbeth i rhywun cyn i ti droi yn unrhyw beth i unrhyw un. Pan daw diwedd dydd a fy mhen yn llawn dyletswydd, dwi'n cuddio rhag y bwgaf sy'n disgwyl yn fy mreiddyd. Mor wyn a lliw y llaeth sydd yn llifo dros fy ngwefus. Dwi angen meddwl glan ag yr awchion o'r anweddus. Paid ag aros yn rhy hir am